skrifa í háskólanámi, þegar við erum í fræðilegri ritun, þá erum við alltaf að vinna einhverju leyti með texta og hugmyndir frá öðrum og það þýðir að við þurfum að vanda okkur alveg sérstaklega að gera rétt og heiðarlega grein fyrir því hvenær við erum að tala við lesendurna okkar og hvenær við erum að segja frá því sem annað fólk hefur sagt og hugsað. Þetta skýrist af nokkrum atriðum. Það sem sagt, bæði snýst þetta það að lesandinn fá að vita hvenær við erum að tala. Það skiptir líka máli að við leyfum öðrum höfundum að njóta afrakstur sinnar vinnu og séum ekki að eigna okkur texta annarra. Ritstuldur er kannski víðfeðmara hugtak en mörg myndu halda. Það er ýmislegt sem fellur undir ritstuld annað en það að taka beinan texta upp eftir öðrum og samhliða því er ritstuldur eitt alvarlegasta brot sem hægt er að fremja í háskólanámi og svona eitt af því sem er almennt ekki fyrirgefið. Þannig að við þurfum að vanda mjög til verka alveg frá upphafi. Þegar við vinnum með texta frá öðrum þá þurfum við að gera mjög skýrt grein fyrir því hver skrifar og hvar textinn birtist. En við þurfum líka, það er ýmislegt fleira sem að fellur undir ritstuld eða þess brot, til dæmis það er þetta að leggja fram verk annarra í eiginnafni, að gera ekki grein fyrir því þegar við erum að taka texta beint upp eftir öðrum, heldur meðhöndla beinar tilvitnanir sem óbeinar tilvitnanir. Það er ritstuldur. Það getur fallið undir ritstuld að leggja fram sömu ritgerðina í 2 námskeiðum, þó við höfum skrifað hana sjálf. Það getur verið ritstuldur að láta gervigreind skrifa fyrir sig texta án þess að gera grein fyrir því hvaðan textin er kominn. Það flokkast undir ritstuld að leggja fram texta efnislega, leggja fram texta í eigin nafni sem er efnislega fenginn annars staðar frá án þess að geta heimilda. Eða hvers konar meðhöndlun á textum eða hugmyndum eða kenningum frá öðrum, þar sem að við erum einhvern veginn að villa fyrir lesandanum hvort sem það er vísvitandi eða ekki. Það sem við þurfum að passa okkur fyrst og fremst á er að það sé alveg skýrt fyrir lesandanum hvenær við erum að tala sjálf sem höfundar og hvenær við erum að nota texta annars staðar frá, eða hugmyndir eða kenningar. Það er líka, ritstuldur er líka að nota kenningar eða hugmyndir frá öðrum þó að við notum okkar eigið orðalag ef við vísum ekki til heimilda. Þannig að skýrleiki í heimildanotkun er eiginlega besta tólið sem við höfum til þess að forðast ritstuld. Aðalmálið er kannski að við temjum okkur bara rétt og heiðarleg vinnubrögð í upphafi. Það er aldrei góð hugmynd að ætla að geyma heimildavinnuna þangað til í lokin. Það er algeng gryfja að falla í að ætla að geyma þetta þangað til í restina, en hættan er þá sú að við munum ekki þegar við erum farin að taka saman heimildaskrána, hvaðan við fengum ákveðin texta og við kannski gleymum að eitthvað var tekið annars staðar frá. Og það er ritstuldur, þó það sé ekki ásetningsbrot. Og ritstuldur er alls ekki alltaf viljandi. Þess vegna skiptir svo miklu máli að nemendur vandi sig frá upphafi, gefi sér tíma í heimildavinnuna. Eitt af því algengasta sem við sjáum í ritverinu er að nemendur eru að koma til okkar rétt fyrir skil og lokaritgerðum og eiga heimildaskráninguna eftir. Heimildaskráning er tímafrek, hún er nákvæmnisvinna, hún krefst vandvirkni og það þýðir að það er mjög erfitt að gera hana á lokasprettinum. Þegar spennustigið er orðið hátt og stressið farið að segja til sín. Þannig að við ráðleggjum nemendum alltaf að gera þetta í ró og samhliða öðrum skrifum. Þannig að nemendur sem að vanda sig við heimildaskráningu frá upphafi
gera sér grein fyrir því að ritstuldur getur líka falist í því að reyna að dylja beinar tilvitnanir sem óbeinar tilvitnanir eða eitthvað svoleiðis og að það þarf að vísa með skýrum hætti í allt efni sem kemur annars staðar frá, hvort sem það eru hugmyndir, kenningar, texti, myndir eða hvað annað. Og gera þetta rétt og heiðarlega alveg frá upphafi þannig að lesandinn viti hver að tala í textanum eru yfirleitt á grænni grein þegar kemur að heimildaskráningu og ritstuldamálum.